Milletimiz özüni tanıtmaq ve öz medeniyeti ve sanatı aqqında er keske bildirmek ve aynı vaqıt hazine olaraq saqlamaq tırışa. Gasprinskiy adına Qırımtatar kitaphanesinde aynı böyle tedbirler keçirile ve olarnıñ esas maqsadlarından biri, bu halqımıznıñ sanatını, medeniyetimizni olğan şekilde saqlamaqtır. Fevral 22 künü kitaphanemizde bir qaç meraqlı tedbir ötkerildi. Olarnıñ aqqında bugün tarif etecekmiz. Selâm aleykum, ürmetli dostlar, ürmetli musafirlerimiz! Dobrый день, уважаемые гости, зрители, те, которые сегодня смотрят открытие нашей замечательной выставки. Birinci tedbir Rusiye halqlarınıñ medeniyet mirasına bağışlanğan yılğa aittir. Şu cümleden, qırımtatar kitaphanemiz Aqyardaki professor Sabri İsedinov adına Qırımtatar medeniyetini ğayrıdan tiklev fondu regional cemaat teşkilâtınen beraberlikte Milletniñ canlı mirası adlı sergini açtı. Bu sergi çoq vaqıt devamında çalışacaq ve yañı el işlerinen yaraştırılacaq. Мы откликнулись на приглашение библиотеки вот, э, начать год народного творчества э, с выставки нашей школы э, традиционных ремесел «Ступени». Мы представили здесь работы наших выпускников, это учебные работы, несколько работ педагогов школы и работы двух направлений, так как у нас в школе преподается практический курс и теоретический курс. Вот оба эти курса представлены здесь выпускными квалификационными работами. Şu teşkilâtnıñ esasında qırımtatar mirasını saqlağan Stupeni adlı mektep de çalışmaqta. O, qadın-qızlarımıznı nağışqa ögrete ve qırımtatar örneklerimizniñ tarihınen de tanış ete. Olarnıñ esas maqsadları ve ğayelerinen teşkilâtnıñ prezidenti biz ile paylaştı. У нас самая основная задача этой школы – это привить любовь к ремеслам, традиционным ремеслам. А вторая основная задача – это э, адаптировать эти старинные ремесла к современной жизни. Потому что если предмет используется в быту, значит и ремесло это будет жить. И поэтому мы учим не только техническим приемам, то есть как вышить красиво, правильно, технологически правильно, художественно правильно, э, как составить композицию, чтобы она была именно в соответствии с художественно-стилистическими особенностями э, крымско-татарского искусства, орнаментального искусства и вышивального искусства в частности. И э, как еще, на каких предметах можно какой орнамент вышивать, и как можно новое что-то придумывать. Kitaphane tarafından azırlanğan ekinci tedbir er kes içün yañılıq oldı. Olar öz yañı Pesnâ, kod narodnoy identiçnosti degen proyektni teşkil etip açtılar. Bu proyektniñ esas maqsadlarından biri bu milliy yırlarımıznı yaşatmaq, eski variantlarını saqlamaq ve yaş neslimizge de ögretmektir. Proyektniñ esasında Ukrainada ve Tatarstan Cumhuriyetinde nam qazanğan artist, Qırım qırımtatar folklor ansambliniñ bediy reberi Server Kakura, ülkeşınas Girey Bairov ve qırımtatar folklorımıznı tedqiq etken aveskâr Refat İzetov turmaqtalar. Olar bu proyekt ile halqımız içün milliy yırlarımıznıñ müimligini ve dülberligini köstermege tırışalar. Я сегодня представил вокальную песню села Uluozen, называется Aleksey çoqrağı. Рассказал о истории возникновения, о разных вариантах этой песни. Alekseyniñ çoqrağına atımı bağladım. Она посвящена источнику под названием Алексей. Значит, в ней рассказывается о трудной судьбе человека. Как известно, все люди раньше собирались возле источников, обсуждали, обговаривали свои проблемы. И в этой песне как раз и рассказывается о его сложной судьбе. Refat İzzetov öz genç yaşına baqmadan halqımıznıñ hazinesini ögrenmege tırışa. Tamam folklorımızğa sevgi oña onıñ bitası aşlağan. Şimdilik toplağan malümatı aqqında bizge aytıp berdi. Я собирал э, песни Бахчисарайского региона и города Бахчисарая. У меня есть небольшой сборник этих песен, запи- и также записанный на видео. Но в последние годы я занимаюсь э, каталогизацией э, крымско-татарских граммофонных записей. Как известно, их история очень широка, она охватывает период почти практически в 100 лет и э, характеризует разные периоды развития крымско-татарской музыки, ее истории, э, ее э, перерождения, ее трансформации, новых веяний также. И в будущем это будет полезным для э, оцифровки, опять же, для поиска этой, этих э, носителей звуковой информации и для изучения, также включая наших музыкантов, может быть, что-то из этого они смогут возродить и вернуть на сцену. Tedbirni Gasprinskiy adına Qırımtatar kitaphanesiniñ müdiri Gülnara Yahyayeva açtı ve er bir iştirak etken insanğa, sergilerni açmağa yardım etken ustalarğa minnetdarlıq bildirdi. Bu sergi ve proyekt bir yıl devamında çalışacaq. Siz de bu sergini kitaphanemizde ziyaret ete bilesiñiz ve halq yırlarımıznıñ saqlanmasına da öz isseñizni qoşa bilesiñiz.